Ydych chi'n eich cael anodd talu'ch biliau dŵr? Os felly, gallai ni helpu gwtogi hyd at £250 ar eich bil. Yma yn Dŵr Cymru, rydyn ni'n deall ei bod hi'n gallu bod yn anodd talu eich bil dŵr. Fel sefydliad dielw, mae nifer o gynlluniau gyda ni i'w gwneud hi'n haws i chi dalu. Enghraifft, gallai'n cynllun helpu arbed tua £250 i chi ar eich bil dŵr a charffosiaeth. Mae'r cynllun ar gael i aelwydydd ag incwm o 15,000 o bunnoedd y flwyddyn neu lai. Mae'n cynllun Watershow Wales ar gael i chi os oes mesurydd dŵr gennych. Mae'r cynllun yma'n cynorthwyo aelwydydd incwm isel a theuluoedd mawr. Ac mae hi'n cynorthwyo aelwydydd lle mae gan aelod o'r teulu anhwylder meddygol sy'n gofyn eu bod nhw'n defnyddio llawer o ddŵr hefyd. Os nad ych chi wedi bod yn gallu'n talu'ch biliau'n llawn, gallai'n cronfa gymorth i gwsmeriaid helpu. Mae'r cynllun yn helpu cwsmeriaid i dalu eu teiliadau cyfredol ac yn ei cynorthwyo i glirio dyledion hefyd trwy dalu'r ddyled yn raddol bach. Yn olaf, mae'n cynllun Water Direct yn gwneud talu biliau'n llai trafferthus. Mae hi'n gadael i gwsmeriaid dalu'n uniongyrchol o'i bydd daliadau. Ac os gyfrestrwch chi, byddwn ni'n cytogi £25 ar eich bil. Mae gennym dîm o bobl yn Dŵr Cymru sydd yno i helpu i wneud eich biliau'n fwy fforddiadwy. Byddwn ni'n helpu i ddewis y cynllun sydd orau i chi, yn datrys unrhyw broblemau sydd gennych, ac yn trin eich achos yn sensitif ac a disgresiwn bob tro. Felly, os ydych chi'n poeni am dalu eich bil, rhowch alwad i ni ar 0800 052 0145 a gofyn am ein tîm fforddiadwyedd. Neu ewch chi'n gwefan i wneud cais ar-lein. Dŵr Cymru, eich cwmni dŵr nid yr elw chi.